Bodol kaisa chopro lai haina hai ur pati tonga jauka tiprasa kijing tiprasano bobagra shawo takuk bai takuk dofa bai dofa ta chopro laji ta nanglaji ta bulaji phiaba bobagra samani no bobagra koimani no yashiba bura phunogoi haina hai tipra motha khainei bai tipra motha khainei no nogo habui chopro lai tonga jauka oba haina koksu jaga patimung khoi mare hadok ADC village BC amsayo thangnai haro asamsa nogo habui chopro jaka tipra motha khainei ronji deborma mungi khoroksani nukhungo rot da latha talangai chopro jaka bini nukhungo horni dam tisha tamkuro obahina koksu jaga mare haduk ADC village ni tipramotha party ni member Dinesh Deborman tudul mumbai choproja go hni koksu jaga bini logibo tei khoroba tongo hni bo shaka choprojangnai Ranjit Deborma Dinesh Deborma bo khoroksa tipramotha party mare haduk BC ni member ngai obahake khaimano chajagliya tei police complaint bo khainai hni shaka choprojangai Ranjit Deborma bo khoroksa tipramotha party ni supporter bo hni shaka yang bubagrale hamsa tathlai tongaji hni kokkusai tongo bulai toglai ta angaji hni shawi tongo phiaba bubagrani koimano yashiba bura phunugai borni phanbai bubagrani kokno khunjakailiya borni themrang phan akarjak sumu asajak tabo je memori hingga ani bandok ya the himani kija hingga mase boro pathoi o Dinesh no hingga bote sa je kisur kasa tui dol boro tui nor bu ke dan noko abo ang lang saka memano memor tam buji ke chawai bati ki roko semeta ang memor saka bantang thean mukai nor simi chalai chalai namo 5 বছর skirni abli atike todi kamu nok simi chalai chalai yo hi kata ha ati hini samase bergati nano phai atake ke o tipramothen bohimono tipramothen tai ko ponsai ni ba mo bolok poribil bolok ni marhaduk ponsai Dinesh tei 10 tan somoyo haime kai 6 jona sengan jatai 10টা hor 10টা digibo bising tomani borok grid buphai ang hor kata mang kolok te gororok tui team rok jate jar grid buphai kya ti ko team tanjak luk tongle an bu khai rono jit ti hasing ya bono kisa ang kes na cha botang gan atike phai no ko phai buphuni nang agi borok ate ko khayo ponser ko bulai tolayo nu tongoseng onek jaga snu borok bulai tolai cha tikha bong kami ke koyang go ti hasing leng tola wata toto no tipramothen ni himanta borno ka tabo ka nunmonok tanjing mani kijang ke kes na cha puri songni impong khaya ko ni poribar ke seng buri cerema sa 3 বছর borok kan buri masa ang masa party ke boi ke sim tong ta hanyo ya bono atike to chalai bele kriya diba ni jika orogo da seng tui khanya ningka iko timro kanji ke moya diba da tongo log tongo iko timro sutan sila bingka da ke bhi bok tinjona tinjona dakha da kana hinu ka tini phungo malakya marhatu bazar do bo sawo tangan nok salam ni da hin salam ye khin bo onek bipa phanya hin saka bona ni nameless di phin sabo bono ang saka bo apa ki thaka ati sakelangai bazin phin ka tara marhatu bokun sai gosia kisur Dinesh bos bokune bon datuja din kami boti haching mana kami kasan himano